Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga. Ya teng kaw na 2022 ning, October shata 26 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Ya ten na lu na shiga ni gaw, Myen hpyen gumshem dap ni hka lam hku sanghpaw ni hte malu masha hpyen arung arai htaw shalai dingyang rai nga ai. Kam ai Myen hpyen gumshem dap ni laknak kaba hkrum mara gap shadam ai majaw, mung mare masha ni hkrit tsang nga ai shiga. Hpyen majan a majaw hprawng koi yen wa ai Nmawk ginra na mung mare masha ni, lusha hte kaga karum ningtum ni ra kadawn wa ai shiga hte, kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, sanghpaw li hte mali hka hkan nna Wunpawng buga ginra de malu masha hte hpyen lang arung arai matu manoi htaw lung nga dingyang rai nga ai hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap a sanghpaw li hpung ni Wunpawng buga ginra de yan lung wa ai hpe shim lam la ya ai hku nna October 26 ya shana daw de, 1000 chyen aten hta, Chau Taung Ji hka kau mayan hkan Myen hpyen gumshem dap a jet nbungli ni bawm wa jahkrat ai lam nga ai sha n-ga, Shwegu lahta hkan mung bawm ni wa jahkrat ai lam nga ai hte, hpyen n-gun law law hte mung shim lam jahkrat da ai hpe sagawn chye lu ai. Ndai laman KIA masam masum daba, Lungja bum kaw shani shagu ngu na daram, gasat poi byin nga ai rai nna, Myen hpyen gumshem dap ni gaw jet nbungli ni du hkra jai lang nna, bawm jahkrat htim gasat ai lam ni nga ai re hte, Lungja bum hpyen man maga de, hpyen n-gun matu manoi jat lung nga dingyang re hpe sagawn chye lu ai. Kamai kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap ni kawn makau grup yin de laknak hkrum mara gap shadam nga ai majaw, mung mare masha ni grai myit tsang let nga ai lam, ginra masha ni tsun shana wa ai. October shata 25 ya shana hkying 8 aten daram kaw nna, Myen hpyen gumshem dap ni Kamai byuha kawng kaw nna, makau grup yin de 120 mama ngu maram lu ai laknak kaba hte jak sanat ni gap shadam ai lam nga ai hte, October 26 ya shana maga hkying 2 aten daram hta mung, makau grup yin de laknak hkrum mara bai gap ai lam nga ai re. Ya aten Kamai myu kata na hpaji jawng hkan mung, Myen hpyen gumshem dap ni shim lam la ya na nga na, sa tsun ai lam nga ai majaw, ginra mung masha ni, jawng ma kanu kawa ni, hkrit tsang nna kasha ni hpe jawng mung n gwi sa shangun rai yak hkak nga ai hpe sagawn chye lu ai. Kamai byuha kawng kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap ni gaw, mare makau grup yin ni de gasat poi byin ai lam n nga ai rai tim, ya na zawn hkrum mara, laknak kaji kaba gap shadam ai lam ni jahkring hkring galaw nga ai majaw, ginra mung masha ni hkrit tsang let sha nga ra ai re hpe na chye lu ai. Lungja bum yan kaw byin ai gasat gala majan a majaw hprawng koi yen wa ai Manmaw Nmawk ginra na mung mare masha ni ya aten lusha hte kaga karum ningtum ni ra kadawn nga ai lam na chye lu ai. Dai mung mare masha ni gaw Nmawk mare ntsa Lungja bum hta lai wa sai October 22 ya shani kaw na, Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA hpyen hpung ni shani shagu ngu na daram, gasat poi byin nna, Myen hpyen gumshem dap ni gasat poi byin ai shara ni hta, nbungli ni hte mung dingyang sa gap gasat ai majaw, hkrit tsang let, Manpawng mare de hprawng koi yen wa ai ni re hpe chye lu ai. Dai hpyen yen mung masha ni gaw, htinggaw 40 jan masha marai 200 jan nga nna, masha law ai majaw, ya aten malu masha hte kaga karum ningtum ni ra kadawn nga ai re hpe chye lu ai. Maijaya Muklum Uphkang Rung kata na Muklum shingni komiti ni woi awn galaw na hkyen ai Maijaya Muklum shingni komiti live show Fun Tam Lamang hpe gan jahkring da sai lam, October shata 26 ya shani Maijaya Muklum shingni komiti ni ndau da ai. Ya aten mung masa hpyen masa shut shanut nga ai ten re majaw, ndai live show lamang hpe gan jahkring da ai rai nna, galoi aten hta bai galaw sa wa na ngu ai hpe mung, garai n lu dawdan shi ai re majaw, live show lamang hkyen shajin ai hta, shanglawm karum madi shadaw ai kanu kawa, du salang ni yawng hpe mung, hkam sharang chye na ya na matu lajin ai lam ndau da ai re. Ndai live show lamang hta, mying gumhkawng ai Wunpawng yu ngwi ninghkring ni hte, Sinpraw ginwang kata na yu ngwi ninghkring ni marai 10 jan hpe saw shaga nhtawm, October shata 29 ya shana galaw sa wa na matu hkyen shajin da ai hpe dawm jahkring kau sai lam, Maijaya Muklum shingni komiti ni ndau da ai re.